Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ekbar clap kuribo Isor ke. Aji toh aro Tuesday ase hoile bi manu bishi aha dikhi na bishi khushi. Etu para etia ami khan etia video ekta loi thaka toh, so family members ke this week Saturday toh, Sunday te Father's Day ase. Etu para Saturday toh Father's Day special thakibo. Mother khan toh lucky draw thakishe. Father khan toh aro olop special kuribole mon ase. Tai khan ke toh alag ekta khilabo, refreshment bi. Aro lucky draw toh baba khan nimite toh gift chutu ase hoile bi diamond dali kena dibo pari ase. Ama khan ni bishi, baba khan olop komti ahe etu para. Baba khan kiman etu video sabo, sob ke family members Mizpah Prayer Home te invite kuri ase this week Saturday. Ami khan date kiman hobole ase? 18 na? Date 18 ase Saturday toh. This week toh Father's Day special thakibo. Special thakibo de, special de, special thakibo. Refreshment bi dibo, lucky draw thakibo. Ami khan counselor khan kiman mota ase, tai khan toh aro special thakibole ase. Hoile bi ami khan chuku nochule bi de, kobole mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Isor morom bishi ase. Mizpah te family members kiman para modot kuri ase, tai khan ke bi thank you koi ase. Mizpah te Isor lobole mon hoa humble kuri kena ahai nohoi kena, aru bi Mizpah te ekta family member, aru bi nija para para dakha bhabana sob te Mizpah te modot kura manu bishi hoa para Mizpah bishi age te jai ase, aru harai thaka atma bishi manu save hoi ase. Mizpah khula toh 2011 March te buhibole, ghumabole napari kena bishi manu norok te jai Isor para ami ke dikhai ase. Etu para Isor laga kotha manibo, enaka para jana show up kuribole nohoi hoile bi ami laga jiban bi Lazar nishina Isor para jiyai dibole dise. Salvation. Mangso te atma te Isor para healing dise. Etu para ji hoile bi ami Isor laga kotha manibo, kotha manibo, kotha manibo enaka every day cross bukibole Bible te koa nishina ami bi Isor laga cross buki kena tai laga piche piche te tai laga awaz suni kena kodom lobo koa nishina Isor laga morom bishi dangor ase. Bishi manu prarthana kuri di, bishi manu nija para para modot kura para ami khan bishi, ami khan sob bi aram para Mizpah te ahi kena Isor laga bhojon kotha huni ase aru bless hoi ase. Khobor bia toh good, bad news toh bishi ahi jai ami laga jiban te hoile bi Isor laga awaz ekta para hodai din khara hobole di bishi bhal Isor ase na. Kali rati bi achanak te Mizpah laga ain la toh misai boi, misai boi koise. Etu time te yes, yes, yes kuri kena loise. Amen, amen. Na? Hoile bi Isor morom bishi dangor ase. Etu karne nimite ami bi fasting hodai loi thake. 2011 March para loi kena pas jon para bhal hoile, 10 jon para bia hoi. Hoile bi Isor toh etu chiti bole diye. Amen. Praise the Lord. Etu dunia te anguli soman nohoi nishina, bhabana alag alag thaki jai. Etu khan sob tu overcome kuri kena Isor para kun manu bishi lagi ase, giri ase, tai norok te jabole ekta kodom tu norok te ase enaka dukh pai thaka khan, giri thaka khan, kali rati nishina na faint kuri kena aha toh, etu khan tu lagi ase toh ami ke na, nalagi thaka khan nimite prarthana kuri dibo. Lagi thaka khan nimite tayar ase. Amen. Hallelujah. Isor para mati loise, tai kam nimite chowkidar, Mizpah laga chowkidar kuribole matise. Etu para Mizpah laga chowkidar toh bishi mon di kena bell maribo. Norok te jai thaka khan, dukh pai thaka khan, register te entry nokura khan, Book of Life te, Revelation 15:20, kali brother para huti rakhise, aru bi kote naam likhibo lage enaka hutise. Etu para etu toh atma laga kotha ase, mangso te enroll kuri ami khan register te Mizpah te hoile bi etu nohoi, hoile bi Isor para ami laga naam likhibole salvation ketia hobo, apni register te entry kurise. Book of Life. Isor para ami ke etu Mizpah khulibole time te ami ke dangor sapna ekta dikhaise. Ekta register dangor ekta khuli kena tate enroll nokura naam bishi nilikha laga Isor ami ke dikhaise. Tate register te naam enroll kuribole ase, apni Mizpah toh khula pra. Etu tarik toh koa nai Mizpah khulibole hoile bi, etu khuli kena ja, etu homoi te Isor pra ami ke etu janibole di thakise. Register ekta khuli kena ami ke manu laga naam nilikha laga, salvation noha, modu khai ase, drugs khai ase, Isor osor te ahibo napare, Satan pra bandi kena laga, dukh thaka khan, etu khan ke ami ke kenaka save kurise, Isor toh save kuribo para laga good news toh kobo nimite Isor pra matise, etu pra ami bi manu laga kotha toh bishi bia bi bhal bi ahi jai hoile bi Isor laga awaz huni huni kena bochan kotha ketia yad kuri Isor pra etu sob pare bole chiti di kena aru sob manu hi bhuk pias lagi kena Isor lobole mon hua humble hoi kena Mizpah bisari kena aha pra ami bi aji tak Isor laga takat te, tai laga morom te, Mizpah chiti kena, Isor chiti bole di kena, khotom hobole di kena jai ase. Ekjon manu nakhabole khai kena, cancer bimar hoi ase, tai norok jai ase. Etu sai thaki kena norok te potabole toh mon bikhai na. Etu pra, etu sai kena, kineka tai ke Isor phale loi kena anibo? Kineka ekjon manu toh kineka save kuribo? Etu laga mon bukhibole hodai ami Isor logot prarthana kuri thaki. Manu pra bia ase koile bi eku nohoi. Isor ami duijon thik thakile etu he kafi ase koina ami bhabana kure de. Isor laga awaz ekta huni ami etu pra bhoi nokore na. Ami bi chor ase koile bi eku nohoi de. Isor pra chor nohoi koile eku nohoi. Manu pra moi misa koi de koile bi eku nohoi. Ami Isor logot hosa kotha koi kena tai laga awaz huni thakile eku nohoi. Ami five crown pabole ase. Etu tu chuchi ase ami bi. Pasta crown pabo. Isor laga bacha khan, Isor laga kam kuri thaka khan, five crown pabo. Aji etu bangai kena nokobo hoile bi, ami bi etu nimite hodai prarthana kore. Ami bi, Isor, apni laga icha bhabana mon bukhibole hodai dibi de, enaka hodai Isor logot prarthana kuri ase. Ama para loi kena aro counselor prayer warriors aro ami laga sister brother khan bishi prarthana aro ekdam kam sob te modot kura para ami bi every day yate 2 hours toh hala kuribole pare na, Isor laga bhal toh kuribo pare. Isor para takat di kun manu para huni kena etu palan kuribo, ami khan sob bi Isor ghor te jabole laga ase. Etu para aji etu video bana toh ami kiman father khan ase, invite kuri ase, this Saturday, June 18 tu Father's Day ase, 19 tu Sunday ami khan church te ase. Isor laga morom bishi dangor ekta Nagamese church te Father's Day laga aro kotha kobole dise, kotha kobole naam dise, etu para ami bi bishi khushi pai kena, eku bhal nathakile bi, Isor morom para age age loi ja nimite ami bi bishi khushi ase. Ami khan prarthana ekta kuribo. Etu Father's Day te pani nigiri kena bahar te bi, bhitor te bi, borta family sob ahibo pare bole. Aji bi kiman jon ahise, aji para loi kena ami khan prarthana jai thakibo. Aji Tuesday ase, Saturday napuncha ta din bhal, aro baba khan bishi ahibole dibi, aro etu time hon tu ola baba para etu sal 2022 laga sob baba he blessing ase, hoile bi kot baba aro bishi blessing hobo etu laga pabole laga ase. Fasting loa shuru kori de baba khan. Tamon pabole mon nai. Eki logot prarthana koribo de ami khan etu din nimite. Hallelujah.